Puilano jotono no sari kaham. Lamsogo ani Hamkrai TV channel no, channel o jotono no paiphlaiya kha kaham tei hamjakma yapharo. Tini ang ani khakchangma hatai hinwi hwno ang khai bono, anroso bagano kisa phaimani. Tabuk anroso baksa bwkhwrwi hai khe bo bubar tei bwthai chengnani bwkhagono iko obo khe, obo khai iko bubar bwthai kisa kisa torkha. Iko oro tei thaisa, tei thaisa thaikhe bo. Omo hai kheno taklai no thanai bisi o to kaidrob ba aswk bwthai manthaiya taklai khai. O mature wngkha buphang, motamuti mature wngkha. Hwnkhe taklai to motamuti no thaimani nukjakha, khali khe to teibo thainai hinwi kha khaio. Taklai obo hai khe kwchak naithotok, aswk green colour, belai kheno naithotok khe bo thai phaio. O anroso bwthai thaimarok nugwi belai kheno o sarik jorao belai kheno khakchangma mano, tangwi hinkhe aswk kwdwkma sal rwgwi ang o hataino, o hatai khakchangma hataino ang belai kheno kosto khlai hoka, buphang tankha, buphang norkha, tei belai kheno lengro bo nangkha ah jorao, o hataino belai kheno muphunani bagwi. Tini o jaga nugwi mankha, anroso tongo, tei oboni logi rubber bo kaikha, iko norok naimano takhuk tei bukhuk. Tangwi hinkhe oro anroso simi kaikhe to wngya. Boni logi rubber bo tongkha hinkhe anroso puila phosol bo charikha hinkhe bini logi logi no rubber bo torwi thangkha hinkhe rubber bo ulo khe bini phosol ni mulaja ano rwano hinwi ang thinango poito khlai no o rubber no bo kaimani. Hinkhe wngya hwnmano rubber mature wngna to 5-6 bosor hai rok to nangnai. Hinkhe aboni logi anroso to bo bwthai rwi tongnai. Haini bagwino kisa sak kuthuk uansukmung uansugwino o planning naharwi samung khaimani. Tabuk twrwk twrwk bini mari ano yapharnani se wngwi tongo. Ang oboni bagwi belai kheno khakchangma mano, but tei Ishwar mwtai rokno bo belai kheno ang hambai ma rwo, aswk jora ano mo hai khe kaham kwrwngni bisingtwi khlai ri tonmani bagwi ang belai kheno khato tongo. Aswk kwbang to ang naiya, mwswk jora twi ano hamari ri tongkha ang aswk phano khatungo je ani yago mochom sapa nangthung, kisa sapa nangthung, obo ani hinkhe ang aswk phano ani khao kha kosomo aswk hatai kupulung kwbangma, thainwi thaitham hataino ani anroso wngna nangnai, rubber bagan wngna nangnai aboya. O hatai kiting hapung sondari phano wngthung, ang belai kheno hamjago, like khaio. Usuk phano ani hwnwi tongkhaino ang kha kosomo hwnwi ang ani bwkhao belai kheno uansugo tei khakchangma mano. Iko anroso simi kami yagulo obo khai muimasing khokleng. Bo khai bini meyat no paikha, haiphano bo watwi rok wakha hwnkhe teisa thaiphirano. Tabuk hwnkhe bo masing jorani simi chari lamang, chari lamang tini Aswk jora twi bo charwi toni bo. Hwnkhe tabuk khe to bini ha twi ranma jora ma hai, bwlai rok bo eko ransa ma hai wngwi khampro ma hai wngwi tongbaikha. Hwnkhe bo watwi rok wakhang kheno omo haino hai rw tongwi thai ano. Aswk jora twino khapangni takhuk tei bukhuk chwng norok nuknai choyaui naitongdi ani channel no aswkno. Norok hamjakha hwnkhe subscribe ridi, like ridi, comments khaidi. Norokni comments ang naisingwi tongo. Jotono no haino hai sarik kaham, kha kaham yapharwi ani channel no orono mwthagana. Jotono no hambai.